Guys, apakah kalian mau video yang kayak gini? Nah, ini mudah guys. Tinggal Kemarin bawa gas air mata lo untuk minta gitu. Biar kalian suka, terserah ya. Tolong ya kalian subscribe dan like. Nah, kalian geser aja di sini dan nemu tuh kayak video ini. Nah ini ya guys. Nah kayak gini tutorialnya. Oke guys, jadi di video kali ini kita akan tutorial bagaimana cara lari dari monster yang baik dan yang benar ya. Yang pertama yaitu kita buka pintunya dulu. Buat kalian yang pengen seru-seruan